tia el sils el mei er a rechad el kuk mo sebechir el tune in el mei er tia el tokubets el program er kemam a rechad er a Kausisechakl. E ungil a chodechosong el mei er kid el rokui. E a program er kemam er chelecha el tia el sils a di ua ikal mla mo merek el ngak me a Kambes a facilitate er ngii, e ngar tirka el rubak a kuk mo olecholt a ikel osengir me a uldesuir el kirel a subject er chelecha el ta el Sunday. Ungil a chodechosong el mei er kemiu el tedei, e ungil a rengud el klou a teletelel er kemiu a kora diak mesechel. Kede mo sebeched el kuk omuchel me ng a bo douaisei, bo domuchel e udeleukl el terem a kudersii a olkiung el mo er a Ngirmang. Uaisei. Me kora ngar er a Ngirmang, le kora kau e ngak me a Kambes ki di mo oltoch er kemam er a belngel a. Me a ta ungil a chodechosong e Ngirmang a olkiung el kora. Ungil sils el mo er a rechad el kuk mo sebeched el dmak er chelecha el sils, tia el Kausisechakl, e di kuk klou el uasei, tia el program a ta ikel program el ngar er ngii er a chelsel Belau er aika el television me a radio me a newspaper el kirel a otobedel a uldasu me a ochotel a uldasu el mo er a tekoi el chelebangel a beluu er a Belau. E a rechad er a media, kemam a rechad er a oliud a mengedmokl el mo sebeched a techelled el mo mengel el uasei ng ngar er ngii a beluad, a lmuut el, e tobed a uldesued el kirel, me tirke el kuk chad el olab a ngerachel me a mo sebechel el kudmokl el mo ungil a beluad, e ng diak di chelsimer el medakt el oltobed a uldesued el kirel a tekoi el kangkei er a bedenged el tekoi er a buai me a tekoi er a klechad er kid. Me a uaisei e ak mo soak el di mo smodii a telkib el tekoi el ngak a meketeket el omes er ngii er aika el merekong el buil el kirel a otobedel a udoud er a buai, sel lomekedong er ngii el uasei ng supplemental budget er a chelecha el iosang er a udoud el 2022 el mo merek er a kodel kebesengil a ongetiu el buil. Kede medengei el uasei ng mla mo kmeed el eru el buil el chad er a Olbiil er a Kelulau me a obis er a President a cheldecheduch el kirel a udoud el mo el 7.8 million el ultobed a ikel edei el chad er a Merikel el kirel a tekoi er a osebecheklel a lukel a klengar, ikel environmental groups. El tir a oltobed a ikakid el udoud el kirel a merael mei el eua el rak el mo mesuub er tia el teletael er a beluad er a rolel a osebecheklel a daob me a rolel a tir sel dengchokl marine, National Marine Sanctuary, el meruul er a beches el uldasu el omekedong el uasei Blue Prosperity Plan, el kirel a mo melodech er seikid e mo osiik a rolel el uasei ng mekerang a sebechel seikid el okai el basent el mla meakl, el mo diak ngar er ngii, diak lotobed a ngar er ngii, mo sebechel el kuk ngerekii a telkib, el mo sebechel el uchul e mo er ngii a omenged, mo er ngii a uchul a kerreker er a chelsel kuk mei er a osebecheklel a udoud er kid el kuk kmal mla engko. Seikid el ulsaod er ngii el mo eru el buil. E a elii a President a mle sign er ngii el mo llach el uasei a ikel udoud el kuk, a ikel mo tuobed er sel kot el rak er tia ikid el uldasu, tia el Blue Prosperity Plan, el 2.6 million. A rechad er a Olbiil er a Kelulau me a obis er a President a mla nguu el mei me ngii er a Olbiil er a Kelulau el dart el telael a mo er a Senate, me a dart el telael a mo er a House, me a mo er a kerrekeriil a dart el telael, e a mo er a executive branch, tia el obis er a President a ngar er a ta el miliol me a derengel, me a mo er aika el state government a eai el dart el telael. Aika kid el udoud a mla mo llach, me te mla mo kirir el melai er chelechang, chelecha el sils a mo er a lmuut er a okedei el kebesengil a ongetiu el buil. E aika kirir el ousbech er chelecha kid el eru el buil me a tedobech el medechel. Me a uldesued a uasei, aika ng sebechir el spend aika el udoud er a chelsel aika el mera el mei el eru el buil me a tedobech a medechel er aika el obis er a government. Ng di ngar er ngii a cheldecheduch el President a ulechotii er elii er a press conference e dirk mle bla leko er ngii el uasei a iosang er a Belau a kmeed el ngar er a dart el miliol er chelecha el rak er a udoud el mo merek er a ongetiu el buil. A President a mla olengit er tir el orrekedii a 10 el basent. Sel lorrekedii a 10 el basent er aika kid el udoud, e chelecha el taem e ng belkul a sei a lsekum ng mle dart el kluk a mo er a bek el obis er a government, e ngii a mla rekedii a ta el kluk e medechel e spend er a oketiu el kluk. Me ng belkul a sei, sei kid el udoud a medechel er chelechang. Sei kid me ng uase ng diak a chimo er aika el obis er a government el mla spend a udoud el mo betok er a iosang er ngii. Le president a ulekedii a 10%. Me a question er chelechang a uase me chelecha aika kid el udoud, beches el udoud el mla me soiseb, e te kuk kobalt 2.6 million el mo merous er ngii er aika el eua el rechellel a government. Ng kuk mo ua ka, aike el udoud el kuk ngar er a 9 million el 10% el urreked, aike ng mo er ker. Me ak di nguu, sei kid e kumes er ngii, ng diak el bleketakl er a uldesuek. E sel kmal meringel a uldesuek a uaseng, kede mekerang er chelechang aika el tirke el chad el kmal ousbech a udoud. Tia el chelebuul el ngar er a Belau. Tia el tekoi er a pension plan. El kmal ousbech a udoud el medengei el uasei, a lsekum te melasem, sei kid el ududir el ngar er a investment, e ng di ngar er a eim el rak e ng mechesimer. El mechesimer tiang kmal mo klou el chelebuul. Dimlak a udoud el mo er ngii. Dimlak a udoud el mo er a osebechakl er a rechad er a Belau er tia el tekoi er a cheral a cheluch el kmal mla mo klou. Me a mla mo er bab. Tia kid kuk el tekoi er a dengki me a ralm. Me a betok er a chelebuul, betok a rechad el dikea urerir. Ng mla mo merek, ng mla mo diak a WIOA, ng mla mo diak a CLOSE Act. Ng di olengeseu sei kid a Minister er a Finance er chelechang a se ng ngar er ngii a udoud el mo er a CLOSE Act me a bebil er a ngeseu. Me a question a uasei, chelecha sel uaisei kid el kuk mo er ngii a chelebuul er a Belau, e ng mekerang e kuk otobed a udoud el mo er a rechad er a government? Aika el obis er a government, e kuk, aika el tirke el kuk ngar er a government, me aika el betok el chelebuul el chelebangel a diak a sesei el udoud el mo er ngii. Ak di nguu sei kid el mo mecherei, e ng di sel ongtik a uasei, a kired el omes e oker er tirka el mengetekled el uasei aika ngera me ng uaisei el tekoi el kora diak el kabektuk aika el tekoi. Me ak di nguu sei kid e ngka kid el rubak el teloi er kid a dodengei el uasei ng kuk ngar er ngii a klemedengei er ngii er a tekoi er a iosang, me a sebechel el mo ngosukid. Ng ngar er ngii a kora soam el merekong el kirel sei, me a lechub e ng ngar er ngii a subject er kau? Ng diak, kede ngar tia kid, ng dirrek el kmal mera ikel lolekoi a Moses le ng a rechad el diak lodengei a omerellel a budget me a ngerang a sebechir el oker er tirka el ker. Ng di ikal omeruul supplemental a sel sal mo betok, me a lechub e te reprogram a udoud, e ng belkul a sei ng diak a ungil el omerritel er a budget. Tia kid el lolekoi er ngii a dirrek el sebeched el mo er a rengud er ngii el uasei, se er a lekat e ng mla er ngii a kora omerritel el ngar er ngii er a delongelel a president me a tirka el ministers er ngii el chad er a ikal program. Le ng ak rirenges a kuleker tia el ker se er a ldul me aki mo cut a 10% across the board. Se belkul a mla sei, ng di ultebedii a tekoi el uasei ng 10%. Me a lsekum a budget er a education a mle ngesonges, me a lechub e ng ngar er ngii a program el sorir el meruul, e ngii a cut er a 10%, e ng obviously ng mo er ngii a problem er tir. Me ng kede cut, e kuk dikea me kede lmuut el olab el mong. Me ng sel question el lolekoi er ngii a dirrek el ngak a soak el mo medengei a answer er a ikel 10% el bla el withhold. Te ngilai el locha ngerang, e le te kuk mo ousbech er a ngodech el source er a funding el dimlak lodengelii sel taem. Me ng locha kelel save a ikel kirel a budget er a 2023. Me ng a kumdasu e a Minister er a Finance a ungil bo el ngii a mo kot el me mesaod er ngii el kirel aika el tekoi le a kurrenges a president e ng melekoi er chelechang el uasei sel bo kdibus e tirka el ministers a kirir el mo er a buai e mesaod a ikel program er tir. Oseng uaisei e kambes ko a di el tekoi. Me ngike el kot el kumdasu e ng kmal louded er a ngerachel, ngka kid el Minister er a Finance. Ng ngar er ngii a comment er ngak el bo kulekoi el kirel sel ministry le ng, e le a kumes e ngka el di chimo el chad a mla mo er ngii a ngerachel er a ikel meklou el tekoi. Negotiator er a compact, e merekong e melai a loan er a ADB, e omtebechel er a tax office el dirrek el mo er ngii a beches el llechul a tax. E ngii el rokui sel kumes e ng kora di diak el ungil klou el mo. Ng locha uldesuel el locha kirir el kuk omes er tia el uasei kele ng kirir el mo increase er a rechad te mekerang. Le ng kora di teleu aika el tekoi e diak el kora mla mo er ngii a omesuub me a lechub e ng sbedid el uasei aki meruul er tiang le chelecha kede ngar tiang, tela el basent er a tax a diak de collect. Me tia a reason a ki meruul er a llach. Le ng se er a le justify er tia el llechul a tax, e ng ua a lulekoi er a ta er a tekoi el ngodech er tia el llach sel domes er ngii. Me ak di nguu el mo er sei le ng a kumdasu e ng mera el ngak a telkib el ngesonges a omesuub er a omerellel a budget a kumdasu. Ng diak a kora ungil justification, me a dimlak a hearing er ngii. Me aki cut er a 10%. E le te kuk restore, ng di diak el dula se ng a kurrenges a di krengesii a mla sei. A lekong mo er ngii a kalir a rengalek er a skuul, ng uaisei. Me tirkang, te mo mekar tirka el ngalek er a 2012. Se ng uaisei, Joel? Tirka kid a lomuchel er aika el merekong el rak. O, me ka mo sang, me ng mekerreu el blo lomechar a bas kung, tia el bas, program er a bas, ng melemolem er ngii. Ngike er a ministry er a skuul. Mister a di mlirir. A lak a government ng diak mousbech el ngar er a bas. Ng diak, me a lmuut el ta er a kora diak el sal ungil er a justification er ngii a sei. Sel dart el telael el mlo er a House me a dart el mlo er a Senate. Aike ng kuk mo er a ngar. I mean, ng ko dimlak ngau ka, dimlak kisa se, di domes a supplemental, e ng mo uaisei el te mo me. Me ng tirke el mlo mention er tiang, di ko sei aika el kora program er kid el a rodech er ngii er chelechang me a petition a mla mo merael, aike el ak kmal diak el ngar er a priority er a rolel a budget. A kumdasu aike el, a ngar er ngii el mo er a Olbiil, a kumdasu aike el a mo er a dengki er a ngerung. Ng ngar er ngii a cheral a dengki er a ngerung el ngar er a budget er a administration. Ng ngar er ngii a kmal ileakl a ta er a ikel, me me tiang aika additional. Ng uaisei. Ng diak el kired el melechedech, ng kired el llechukl me ng diak doaisei. A ulemtedeu ng ora er ngak el se ke di melekoi a tekoi. Ng di ng diak el llechukl, ng diak bo dodengei. A ta er a kmal mechas a renguk er ngii, msa chimo er a sel babier er a minister er a finance el mo er a Olbiil er a Kelulau el uasei, ng kengei me a ikel okedei el million el derengel a ikel loan er a ADB el tilobed el me 75 million, e 45 million, e medechel el okedei el million me ng mo tobed er chelechang. Pasu Olbiil er a Kelulau a kongei. Ak kmal di ngesisi. Me ng belkul a se chelechang, lsekum ng okedei el million, chelechang el 21 el kebesengil a bul. Ng ngar er ngii a okedei el million el mo er a kabelment, aike kid a spend er chelechang, mo lmuut er a okedei el kebesengil a ongetiu el buil. Eru el buil me a tedobech me a kerik a teluk a uasei. Bai kmal meklou el ochur, ng mekerang e chelecha a kabelment er kid a mo spend er tia el okedei el million. Tiang ngar er a FY 2022, sel mei. Tiang, FY 20. E merekong e a dirrek el minister olengit er a Olbiil el uasei, ng kengei er ngak me bo kbedir a 25 million er chelecha el mei el fiscal year er a 2023. Ko. Chelechang ng mla er ngii er a. E ng kora ba tilobed er a news me ng ngar er ngii a babier er ngii el kmal, me a resolution a ngar er a medal Olbiil er chelechang el bo el approve er ngii, a kumdasu a Olbiil a kuker er tir, te mo approve er ngii. Ngak a. Ng aike el bo el okedei el million. Me a sel kora kabelment er kid a kora kmal auanai a osengel me a rebeluu. Me kmal merang. Sei kid a kmal kisa el ng tia el tekoi er a pension plan a dimlak dolib er ngii. A rechad er a Belau a mlo kedong el rokui el mo er a meeting el mo er a rechad el oungerachel er ngii a ua el bla el panic. Sel kumes er sel meeting, ng ua el kora uasei a tia diak el mekedmokl e kede. E tirke el chimal a president, tirke el diak el chimorir a rechad er a retirees. Tirke el, oi, te mlo dmak el rokui a president, te mlo dmak el tir e te oungerachel er aika el ududel. E tuobed el kmo el uasei kemam a kmal mla mo diak ki mo di el uasei ki mekerang er tiang. E kora di mlo er isei me chitang. Kid tia el chelebangel aika el budget el longetmokl a kabelment me a longedecheduch me a diak a ta er tir el mesaod. Ng kora kmal mo er a renguk el uasei ng ngar er ngii a belterir el ngar er a kmo ngke, ng di a kabelment er kid a lsekum ng ngar er ngii a belterir e ng delengerenger el kabelment. El kabelment a kabelment er kid el transparent. Ng diak kirel ngar er ngii a belterir a kabelment me a rechad er a Belau. Sel kumes er tirka el ngar er a olab a ngerachel, ngak a kmal, a kudengei el mo er tir, text el mo er tir, email el mo er tir, aika kid el tekoi, e a kumes, e sel lsekum ng diak luldesuir, me a lechub e te kmal di choitii. Me a le kid tia el mo er a tekoi er a pension plan, kmal betok el chad a mla mo sebechir a rengrir me a rechad el kirel me aika, e kmal diak a ta er tir el mesaod. A di tia el pension plan e Ngirmang a uldesuir. Le tirke el uleker er kid el mo er a kabelment el mo er a bai er a Maiong el mo mesaod er ngii. A tirke a oderecherir tirka, tirka a ngii a tir, tia el obis er tirka e mo. E a sel pension plan a sel dorrenges er a nger er a government e ng di ta el president a kora mla dulii a uldesuel. Me kede medengelii a. Ng di uase bo mochoit. O, ng diak a president a uasei, ng diak a mo merut a contribution me a retirees benefits. E sel ngesengesel a bo lolai er ngii a chelecha el udoud el ngar er a investment. So me sei kid a nger er ngii. Ng di tia el mo melai er ngii er a investment, a tia diak el beches el tekoi. Tia kid a loruul er ngii er a irechar el mei, me a uchul me kede kirel tia er chelechang. E tia kid a de mlo kedong el mo er ngii. Sei kid. Omesodel tiang a sei. Molemolem. So, dilu er a elii. Ngak a kuleker er ngii er a elii. Dilu er a elii, e ko mo doko se ng diak, a dirrek el make sense el uasei. Aika uchul te melengud er aika el udoud, aika el trust fund, ng kirel a ta er a klebesei el ua tia er chelechang. Me chelechang ng ngar er ngii a ududir el mlo ousbech. E ng ngar er ngii a reform, a uldasu el bla lerellii el kirel, sel kudmeklii tia el mo ungil oderuklii el mo er a Olbiil er a Kelulau, el sel bo er ngii a, sel, tia sel bo el tekoi, e ng mo sodelii tia. Ng dirrek el uasei, el a lsekum a tourist a mo ungil, e ng ngar er ngii sel kuk percent er a sei, udoud er a tourist, e tia el ngar el mo er tia kid, tia mo ungil, me a. Ng di ko mal omes, e. Sel Palau Econ Brief er a 2022, el tilobed, te ngiluu el mo er a Olbiil, a Bechutel Olbiil, te present er ngii. A project el uasei, FY 2024, e 41,000 a tourist el mei er a Belau. Tirke el sel 100 dollar el tuobed er a rebek el passengers el mei, a 12 dollar 50 cents er ngii a mo er a pension plan. A 40,000 times a 12.50, a 500,000 dollars. Me ng di half a million e kid a ousbech a 3.7 million dollars. Tia kid el, me ng, e tia el, kid a mla er ngii a surplus a temel a taem el mei. E kede mla mesa government el dimlak el ngar er a bebil er aika el surplus el kmal address er tia el ikang. Me sel losaod a president, e ng diak sel losaod tia, tia kid a mesaod a concern er kid a base er a history. History tia el tekoi er a 35 years, e ng mla mo uaisei kid. Me ng, I think they need to do more than just to say those things. To convince us el uasei, it's different. Me kid a, diak mobes, kid a mlo kedong el mo er a, kemam a mlo kedong el senior citizens el mo er a bai er a Maiong. I see. E te mo bla el rokui e uasei, aki mla mo mengedecheduch er a president, mo kmo uasei ng diak a udoud. Ng diak, e diak a ta er tir el sebechir el olterechakl er a elii, ng di mla ko el dul er tir el bo loungerachel er tia el obis. Tirka se, aki bong, aki kudmeklii el mo rokui a rechad er a Belau. E a te uasei ng diak, aki mo reform er ngii, reform er ngii, e kid a dilu er kid. Te minus a ududed, e a ngar er a ududir. Se ngera reform? A kumdasu e ng diak, make sense el uasei ng diak a udoud, e le kede mla engko, kede mla broke. Diak a udoud, me ng uasei, me aika el ngar er ngii el medechel er a bank el ududed, ng ngar er ngii el me dousbech, e kid tia mengedmokl er a osemecheklel tiang, e ngar er ngii e merrak el medechel, ng ulterekokl ngar er ngii a medubech bo lungil a keizai, el mo sebeched el umer er aika, me ng mo diak el problem. Kora mal, Ai kid a lullekoi el me lmuut er a. Ulekum ak mekerang, ulekum ak mekerang. Kid a beluu er a ulekum, e? Ulekum ak mekerang, ulekum sel, ak di oldiu er ngii el mla mo melai a rak el uasei. Aika el ududed el ngar er a bank er a Merikel. El ng diak el apply er tirka kid el principle el mo er a tia el pension plan el uasei. Kede kuk a mla se, ng diak bo dolasech aika el ududed el mei. Me se er a December 31, e mle 331 million, el a mla ruebet el mo 258 million. A le ke mo merek e ak kmal oderderii tia kid el kmal cheleuid el tilang. Tia el pension plan a uchul me te kmal, tia kid el omeruul a derellii. Kede ngilai a udoud er a ta er a basio, I mean, er tia el pension el mo er a bebil er a tekoi el diak el kirel el mo er ngii. Aike el udoud er a compact a diak el kirel el operate er a government. Aike seed money er kid el bo dolai er a future. Me a bo molasech, e kede melemall er isei kid el ta er a tekoi. Tiang a tekoi er a budget el mekngit a omerellel. Le te rullii a llach el uasei aki mo locha a seed money er tiang, e diak loltirakl er ngii el mei el mei er chelechang. E merekong e kede mo melasech a udoud el kuk kirel a tekoi el mla, ta er a tekoi el melemall er ngii. A kumdasu e ng diak dolemall er ngii, el a kumdasu e ng kmal bleketakl, a kumdasu a lak mo orrenges er tir, bleketakl a tekinged. Te uasei chelechang ng dikea udoud. Me tia el bla msave er ngii, bo mstart el melasech er ngii el umer er tia el ngesonges. A kumdasu e ng make sense. Sel bo er ngii a udoud, sel dosebecheklii tia er a uchei er a 5 years, a uchei er a lengko tia. E ngera? Sel bo lak a udoud, a ldi kuk clear tia. Sel bo lak a udoud, di tir el taem bo diak a udoud. Me a lebo er ngii a supplemental, e di tir el taem el supplemental. Tirka te ngar er ker me kid a ngar er ker. Ia. Rechad er a Belau te ngar er ker me tirka te ngar er ker. Le ng diak, se diak a udoud, e tirka kid el mlo merrous a ududir. Ia. Ng di tirka a mera el understood el mo er ngii e mang el uasei. Tiang a ua el kora mle medechel el mengiil sel taem el mla omtechei er a beluu me kede mla er ngii. Ng di tia kid a kumdasu e ng dirrek el important el point el mo er ngii. Se er a lungil a economy el perform, e ng dimlak a ngeso el mo er tia el project plan. Tia kid er a lodengelengel. Me ng el kede soiseb er a COVID. Me tia kid el osisiu. Me ng tiang a dimlak dulu a sei, ng kora mlo metacherbesul er ngii, me ng chelecha kede ousbech er ngii. Se er a lungil me ng dimlak dongedmokl er ngii, me chelecha el mekngit, me chelecha tiang a, uaisei. Sei kid. Diak, halo, ka momes a uchul. Alii, tia mlo mo 46 million er a 2007. E kede oldengelii e te mo start el melasem er ngii el chelecha el mo 25 million. Me ng uaisei, sel lsekum finance er a, kid a uaisei. A lsekum kede mo bulang er ngii a udoud el savings, e kede mo melasem el uaisei, er kid a kuk mo melasem e kuk lmuut el pick up, e kede lmuut el mo mekekerei. Ng di kora ng sei. A uchul me ng diak bo lorutech er ngii. Tia kuk di ududir el ureor er a. Hal a mo er ngii. Uaisei. Tirke el bebil er a rechad er a Belau el eai el telael a diak a chimo el sens er tir el ngar er a chelsel tiang. Me te kuk ko oureor el uasei lak mo orutech er tia el ududam el rokui. Lak di bo lengesoes a ududir bo molai a ududam. Sei a uchul me a rechad er a Olbiil a kumdasu el uasei. Diak a sei el mo orutech er ngii. Tia el program sel lomuchel er a 87 e ng kmal kirel uaisei. Sel mo molechang, e ke mo, tirka el chad el mla retire a kuk melai. Se, tia el mo melechang a omekek er ngii me a melai er ngii el uaisei tia el system. Ng di lemlak molechang, a lemlak molechang e ng diak molai. Ua kau, diak a ududem er a chelsel. E sel udoud er a compact el ngar er a trust fund, a ududir a rul er a pension plan me a ngii di el chad me a di mechiuaiu er a blirir, se ududed el rokui. Me ng diak bo lengesonges a ududiu kemiu el mle iaksok er kemam el uasei e bo molasem er tia el kuk umengiil er a beluu. Oi, me ka hale de semeklii tia el kot, sei kid a rurt er ngii el uasei, el bla mo ta el sum me aikang. E molai aika el udoud el bla msei, bo lmuut sel taem e tia kid a solution e ki mo ngetmokl er ngii, ngetmokl e ng dirk eim el rak a medechel. Me a kulekoi er ngii a kmo se me sel de apply er tia kid el kerebai er a teletael a cheldecheduch. E tia el lmuut el mo klou el udoud el 350 el miliol el medechel. Ng diak mnguu mo sebechakl er a kmo me a remechebuul, e ika me a rechad er a Belau el mo ngar er a mederous, el mo tabesul el mo 500 el kluk a ta el. A uchul me ng tia el mondai er a rechad er a pension plan a mondai er a ta el telael me a euid el dart el chad. Aike el compact fund a ududir a 20,000 el chad. Me a uchul me ak tia me ak ngar er a politics. A uchul me ng diak el dosei. Hal, kom kuk mla tomall a ududir, ngera me meruul a ududam. Hal, a ududir a diak el uaisei. A ududir er a government er kid a uaisei. Aika kid el udoud el bla mechudel, el udoud a pension el 25 el miliol a medechel, me a SS el 112 a medechel, ngar er a bank, mo ousbech aike kid. E melekoi kid a tia el mengetmokl er a osemecheklel tia el mo mesmechokl er ngii. Me a kulekoi er ngii a kmo se, me sel de uaisei kid a uasei, okay, kemiu el kuk chad er a pension me a SS, el mla mla a ududiu, e kid kuk chad er a Belau el rokui, tia el medechel el 350 el miliol, ng diak kuk ngar er a bebil el mederous el tabesul el mer kid kuk. Ng diak le kmal omtab er sel, a me a dengki a omtab er sel, e. A uchul me ng kede mlo remurt er ngii. Ng tirke el oungerachel aika el 25 million a uasei, a tia medei. Tia ulekum kede ngar er a omeral, kede ngar er a ngaol, e di one, ng di medechel a sesei el llechul. Ng diak dengua end. Me ngike el meterkakl el chad a uasei, di mo ousbech er ngii me a le ng kora melengel a rael, le ng kora melengel a rael. Sei kid a uchul me kede mo touch er ngii. Ng dimlak a ta er tir el ouchais er a solution. A tekingel a kede a bedengel el meskid a re senior citizens. Kemiu a mo mix aika el tekoi e kurrenges er kemiu me kede mengal mo kang. A Moses, ng diak. A kau a mlo sei tiang. A Moses a melekoi a 300 million. Melekoi a ikel investment er a compact. Ng uaisei, me ngka a melekoi a kuk investment er a pension plan. Ng diak bo mix a ikel aika, diak losisiu el fund. Me a uchul kom orrenges a E hal, e lak mstop er ngak e ngak a dimlak stop er kau. E lak kuk uldesuel a Moses el kmal diak el acceptable a sei. Bo mngai a bebil er aika el 300 el mei me derous er a delongelel. Ng dimlak el kirel sel fund el uaisei teletelel e Moses. Hal, mo orrenges er ngak. A WIA. IOA. A WIOA. A omdilu el uasei bo mngai el mei me lmos er a remechebuul. E a llach a diak el dulu uaisei. Tia kid el melekoi er ngii er chelechang a olengit er a llach. Hal, tia kid a uchul, kede mle sebechek er tia el mondai er aika el rusel a udoud. Piloto el rongesak er a 2020, msiik a cheldecheduch el me a lsekum ke amend er a llach er a Merikel e mechesk er tir el waive a llach er a Merikel a mle di mo sebechel. Ko a, Ia, mo er ngii. A rechad er a Saipan me a Guam a mla chesk er tir. Mo er ngii. Mo er ngii. Oi, oi. A government er kid a diak de prove el uasei te outright me te outright. Ngera uldesuir a rebetok. A uchul me ng kemla mo, e ng mo ngearo a rak el mo lekoi er ngii, diak a chad el rongesau. A rebetok a diak lomdasu el uaisei. Unfortunately. Ng di sel debo er tia el tekoi er a pension, e te mla ochotii el mer kid a, ngak a bai sei kid el uldasu. Plus er tia el tekoi er a supplemental budget me a budget. Sei kid a mle simbai er ngii el uasei, tirka el chad el mesaod er tia el beluu, ngera me ng diak lesa tia kid el chimo er a mondai er ngii er a rebetok el chad. E tia mondai er ngii er a 1700 el chad tirke el mesuk. E mondai er ngii er a rechad el rokui el oureor. Ngera me a government a, amigo, a medal er sei kid el tekoi. E a about 4 months ago, e a rechad er a SS a mle bring er a osisiu el tekoi. PPUC bring er a osisiu el tekoi. Aika ngera me ng diak lengar er a subject. E a mo omes er a supplemental e te a kot el mlo ousbech a udoud a rechad er a Olbiil me a rechad er a kerrekeriil. E a kemiu a bo mo olengull e ng diak ki mekesakl. A rechad er a kerrekeriil a omes meriil e elolem el rak e ng diak a ta er kid el mekesakl. A di mo kakoad e merekong. Ng di sel osengel el diak le a rechad er a Merikel a kdi meskemiu e te kid el ua news e. Teruich a rekil el ngalek el ulterekokl me ng mo er ngii a abortion. E diak el sebechel a abort er sel beluu el ngar er ngii me te uldurokl. Ng di mlo subject er a Merikel el rokir. E klengar er a chimo el teruich a rekil el ngalek. Tia el klengar er kid er a pension plan me a tia ngera me ng diak el subject er a beluu er a Belau. Bai sei kid a question. Diak a kmal, kora betok er tia el kmal mo metik el uasei. Tirka a omdasu el uasei sel bo dongerodech aika el tekoi. E because e ng diak luldesuir. Me te feel el uasei, tiang a locha bo er a kuk mo melemall el chisir, ua olta delikingel, diak luldesuir. Me a kumes e te di choitii, tirka a completely, tirka a kmal mechas a renguk el uasei. Olek, le ngak a mla chad er a Olbiil er a Kelulau. Di lsekum ng tir aike a, Ng ko mechas a renguk er tia el uasei, tiang a mo uaisei. Te choitii. A lsekum tir aike a, e mo mesa er ngii e ng diak bo ltuut tia. Ngii di. Last, sei a last subject er kid, e kau kede bo er a subject er a ungil er a budget. Ng diak, ngak a ngar tia kid el tekoi er a budget me a pension. A budget a kuk uldesuek er ngii a mla sei, ng diak el enough a analysis er ngii. Le lengar er ngii, e aika kid el tekoi a me tuobed. A kumdasu a form a dirk ikel activities e tir a di fill a blank. Me a ulak melekoi, a education a lsekum ng mle ngesonges a udoud er ngii e ngera me te cut er ngii a 10% a te ko se mluut el locha. Tia di exercise el doba el meliuekl. Ngera uchul me ng uaisei, ng dimlak a chad el mo er a education el review er tir. A chad er a budget, le ngar er ngii a budget analyst me a program analyst. You know, sel obis a kirel el mla tuobed er a Ministry er a Finance. Le finance a bookkeeper, bookkeep a books er kid. Me a rechad er a policy ngodech a uchul me ng ngar er ngii sel tekoi el uasei, kede authorize e mo appropriate. A rechad el meruul a policy a uasei ng diak el sebechir el appropriate a udoud el mo er a dirkak el authorize er ngii el tekoi. E sei kid a missing. Yeah, you know, you're so right. Ulekum a rokui el tekoi a function el uaisei kid, e kmal di merael a melalem. E kirel el uaisei. E ng di diak el uaisei. Le tia el budget, ke medengei el uasei ng mla er ngii a rider er ngii. El tia kid el blue prosperity plan. A uchul me ng mo diak a sel uaisei kid, le tulbal mengai el olsiseb er tia kid el di mo. Diak, tia di. E sei a politics er kid. Ng uaisei tia di supplemental. Oh, okay. Ngak a melekoi aika el annual budget. Oh, I see. Le chelecha te mla suldii a llach el uasei unified, e a kurrenges er a senators e te dirk uasei unified, unified. Le ng di mle tekoi er a uchul e te suldii sel unified. Le ng di mle sorir el rullii me le bo lak el unified me le sebechel a president el change er ngii er ngii di el taem. Sel unified, e tia ng diak di unified. Tia di annual. O, sei kid a, te mle change er ngii el ngklel a di mo annual budget. E me kele kuk el di ngklel a di unified. Ka mla do, ke mesa sel klekakerous er aika el rokui el budget me tia el beches. Tia uasei authorize and appropriate a 91 million. Authorize, o. E a Olbiil a mesuub er ngii el mo appropriate er ngii, appropriate aika el siruul er a end er a July. E msa okolem el klebesei, okedei el klebesei a daitorio me ng review ikel durruul. E a lak ng mo er ngii a conscience. Ng di a sei kid el chelechang me a klou a ultutelel e. Chelechang te outsmart er kid. O, ng di, e kumdasu el chelechang, ng kirel mo er ngii a. Ngak a medengei a public hearing er tia kid el iosang. Chelechang, tia kid a chimo er a tekoi el kmal bother er ngak el uasei. Tia, chimo er a tekoi el diak a hearing er ngii. Diak a hearing er chelechang aika el merekong el rak, me a, especially tia el dengar er a chelsel chelechang. A kumdasu e ng a time has come, kid a blo demand el uasei ng kirir, uaisei, aika el udoud el mo er, E mo betok a uldesuir el kirel, e ng kmal tela mer kid, e kmal tela de mo er a rechad el ngar er a obis er a government, mo dodengei el sei a mo er ngii a ududed. Di kumes el sel do, el ak mla sign er a tia el ikal petition er a pension plan. Ak omes er ngii a rechad a se, ia, te kim sign er ngii le ng ua toldubech er tirka el ngar er a obis e ua om sign er tiang, e ua om olemall er tir. Se diak, tirka, ngar er ngii a chimo er a mechas el kmo se, tirka telutk er a chelid, ak kmal mla er ngii, tirka telutk er a chelid, aike el decision er tir. Me ak uase, e a Hitler a mlutk er a chelid, el omko er a Jewish. Ia. Le, lak dosaod a klechelid, tir a mera el tekoi el mo lekoi er ngii le ak mla rongesterir tia el standard el omeruul er a tutau el uasei mo mekngeltengat er tirka el mengeteklam. Me kid me ng dimlak lorilt er kid a rechad me ng diak el kired el melekoi er tir. A di kulekoi er ngii a sei ng ngar er ngii a conflict er a constitution a loaisei le constitution a meskau el meltei me kau me ngak el oker er a government er kid a tekoi. Ng di chelecha tirka a ua bla bo lodengei el uasei te di mengerodech el ua ikel molekoi el uasei ng ua iak kotsiang e diak a ngerang. Me te mla mo meduch er kid, me a di ta el answer sei kid el bla kdulii a Kambes el uasei ng diak a ngodech el chad el mo correct er tiang, ng di kid. Me chelechang a sueleb a kmo er a Maimelei. Te meseked tirka el rubak el ngar er ngii, e a ta er tir a kmo, ka mo er a lemedechokl er tia ki mo kerrekeriil. E mesaod er tia el tekoi er a pension. Me ak mo se ng diak me kulekoi er kemiu me sel station, Turangauakl me lenguu sel okiung el meskemiu kuk mdu tekingiu, e te uasei ng diak. Me ak mla sei a debo er sei me te kuk oklid, me a de mer tiang me kom oklid. Diak a president a kurang. Last tia el subject. Diak bo doumarch, me ak mle. Kau po Kambes, ngera kora subject. Diak, ak dirrek el ngar er a budget er tia kid el FY, proposed FY 2023. E ak mla kora daitak kora di mla mes er ngii el. Ngak a di el review. Ng di osisiu a teletelel ngii me aika el mla mo merek el. Ng di uaisei el olekoi er ngii a Mister Wilter el uasei ng soam el nguu a budget el mei el uasei, me ngera sel ulekum ke oiuii tia el budget e ng ulekum mo merek el uasei tiang melukl er a ngera el kot, ngera kora mla priority areas. For example, sel domes er tia el budget e a lsekum kom melatk el uasei, ng ngar er ngii a nger er a tia el budget el kirel tia el $3.7 million el ngesengesel a udoud er a pension plan, e ng diak. Belkul a sei, a board a di mo tir el omelai er sel ngar er a chedal tia el investment. Me ng diak a nger el kirel sei. Er chelecha el taem el tia el proposed budget a domes e dosaod er ngii. A lmuut el chimong a, er a sel domes, e kede omes aika el bek el state. E a state me a national government a dmak el oureor. A ta er a blechoel di dosaod er ngii a, ng issue er ngak a tia el tekoi er a remekekerei el chad el merael el kaitebetobed er Belau, el mo osiik a delengchokl er a ikrel Belau. E a kumdasu a ta er a kot el klou el uchul sei a rolel a delengchokl. A chad a soal el bechiil e ileakl el blai ngii me a bechiil me a rengelekel. Sel lsekum kede omes er a cherrengelel a budget, e ng soak el identify el uasei ngera el programs a mla soiseb er tia el budget, el at least e kuk di leruul a rael, o ta me ta baeb er a ralm, me a dengki. Ng ua lak sei kid, me ng ua di le bek el year e ng di osisiu el budget, me ng diak el sebechek el mesa el uasei a lsekum kede address er a outmigration, e sei kid a chimo er a klou el mesisiich el point el kirel a budget me a leadership el omes er ngii, e nguu el osisiu er a budget. E a national me a state government a mo dmak el oureor. So sei kid, so ng betok a ikel domes el program areas el sebeched el improve, e ng di ng diak desang er a budget. Tiang a diak di el budget. Aika el mla mo merek el budget el lmuut er chelechang a uaisei kid me. Ng ua domes e uasei a beluu er a Belau a locha di maintain er a osisiu el teletael el mo er uchei. Sei kid a kuk di mle soak el kuk di mle bring er ngii el kirel tia el budget. $91 million a. Ng ngar er ngii a chimo el sentence el ngar er a sel unified budget, tia kid el annual budget. El word er a locha ngar er a 5 el million. E diak a chad el, e diak dodengelii e Kambes. Ultuil er ngii a stimulus, me a rokui el grant er a Merikel, me a rokui el NGO money, me a ikel rokui el diak lengar tia el ochur. Se ngar er a 5 el million or more. Di ikel beskid a rechisiabal, me a rechitaiuang, me a rechimerikel, me a NGOs me a ngerang, Kid tia el dirk mlo medengei el uasei ng ngar er ngii a 2.6 el dimlak dekerker er ngii. Te kuk di mle donate er ngii a rebeluu el mei me kede mo kaiudiu er ngii. A kumdasu e sei kid a rullii a kabelment me ng diak longull er kid. Le ng a sel doruul a budget e ua tia kid el tekoi el mulekoi er ngii. A sel bo er sel, klaumedengei er a sel bo er sel budget, ng uasei, aika a local revenue. Aike el kid a kukerker el mei el di kid el olab el mleng. A compact fund a di mo er a blil a bulis me a hospital me a skuul. Ng diak el bo er a meruul er a baeb me a seng me aika kid el mo local. Aika kid el local revenue. I see. E diak a local revenue a di lengai el diak losaod. Ng bai sei kid el kmeed el ngar er a 56 el miliol el diak dodengelii a lousekool er ngii a rechad er a government. You know? Te olab el mechar a mlirir, e ngar er a lekong NGO, e di mei el mengudeb er a rebeluu a sel kede mo melemolem el green program. Sei kid el part er a budget a diak lultuil er a chelsel Belau. Diak lultuil er tia kid el unified, mo menguiu er tia, ng diak bo modengei el uasei a Belau a ngar er ngii a ileakl el udoud el lorurt er ngii a rechad er a government el diak a rechad el medengei. O, hospital a di 7 million dollar mo er tir. Ng di omotued a budget er a hospital a ngar er a 18 million. Le ngar er ngii a NGO me a obese me a everything. Sel true budget, sei kid a. Kumdasu e tia kid a kired el identify sel budget process. Kid a identify aike el me aike kid me a uchul el ngar er a uasei a budget, kuk a klungel a budget, kumes a ta er a kmal tekoi aika kid el sel grant er a Taiwan el 10 million. Se ng mo kirel Olbiil er a Kelulau el appropriate er ngii el mo er a chelsel aika el. Se mla mo bek el rak el ua, me a kumes er ngii. Di sei kid a ua le missing er a government er kid. E diak a ta er kid el, diak a ta er a government el sebechir el mo touch. Te di omart er ngii er a delongelir. Le sei a ududir. Uaisei. Me a kirel sei kid el klou a ultutelel a bo lodengei el uasei. Tirka el chad el meruul aika el llach bo lodengei el uasei aika el udoud el mo ker el aika kid el grant aike el diak dodengei a sils. Bo dodengei el uasei aika el tela e mo kudmeklii a ngera er tia el beluu, me a rechad el plan er tia el beluu a mo medengei el uasei aika kid el kudmeklii tia, kudmeklii tia, tia kid a medechel, me aika me sebechir el kudmeklii. O, kede mekerang, kid a di remurt er a chelsel a Oreor. Sei kid el, sei kid el, this is interesting part. Sei kid el section er a budget a, se ng lak se, in all other grants ng ngerang klel. Me sei a local grants a mngai el mei a kmo taut el ngar sel request, uaisei. Se, o, sel llechul. O, me ng se sebechel a betok el soiseb er a chelsel e merekong e kede ousbech el ngar sel. Ng di ng diak dodengei el kmo se ng ngerang klel. Ngak, if you recall, mle ta el kmo mer tiang e nguu sel budget er a, ng se ng American Samoa, Western Samoa el kmo mer tiang. Oi. Sei kid el part a kirel specified er a chelsel tia el budget, me kede mesa sei, tiang ngera me a ngera me a ngera er a chelsel tiang. Ng di a rechad er a Belau a diak el break it down, e di lump er ngii e ng ulureor sei kid el section, me ng diak modengei el uasei. Ngera me a budget er a Solomon Island. I see. El kmal itemize aike el mo lmuut tia el Taiwan grant, uasei aika mo er ker, mo er ker. Le uchul me ng uaisei, a lsekum ng diak el meruul el mo tia el molekoi er ngii, ng sebechel ngar er ngii a duplication er a fund el mo er tirka el minister. Ngar er ngii a lolai er a general fund, me ngar er ngii aika el special fund. Ng dirrek el ta er a tekoi el kirir el rullii a mo sebeched el medengei el uasei a priority er a government ng remurt er a ngerang. Le a uchul me ng a pension a diak el sebechel el mo tekoi, ka el authorization kuk me dodengei el kmo tiang a locha ngar er ngii a chance er ngii. Ng dirrek el urreid er sei. Diak, aike el lolekoi, ng diak desa er sei. Sei me a diak mesang. Sel mo sabe, tela budget er a Belau sei. Ng mle 100 e a president a cut er a 10% me ng di 90. Ia, aika el operation er kemiu ng kora ngar er a 180. Sei kid a kumes e ng a government a meleketek er ngii el oba one sentence. Me sel dosaod a chelebulir e ng diak a ta er tir el realize el uasei kid a chebuul. Sei a uchul e sel aki moruul er a constitution, e ng ngar er ngii sel tekoi el mlo dubech el uasei a rokui el udoud a mo er a omsang, e tuobed el okiu a llach, ng mo er a budget. El unified budget. Ng di chelechang ng ngar er ngii a rechad el collect a udoud, e diak lolab el mo sei. Ka mo er aika el, mla mo er ngii sel, mla lmuut el mo er ngii. Aike kid el NGO di tir el olab a udoud. Ng uaisei, soak el find out el uasei, tela aika el agencies er a government a ngar er ngii a bank account er tir er a Bank of Hawaii. Ia, ka me ko ng sel mo er a chimo el kuk subject. O, ng diak a di kuk tia subject er ngak e, di short. Ngak a osengek er a dekiei er ngii el beluu er chelecha el taem e sel kumes er kid e ng kede lmuut el mo chad er a ngebard. Sel kumes e tia el tekoi er a klsoldau er a Merikel e ng dimlak dolai er ngii el mei el mle soad a bel omekerreu er kid. Kede millai er tir el mei e ng soad, te soad el chad er a ngebard. Te mla mei me te ouband, te mla take over a mekekerei el tekoi er a beluu er a Belau. Tirka a kirir el me ngar er a hotel er tia el beluu. E te oba hospital el mei, el olab a band el mei, te mla absolutely te take over a beluu er a Belau. Soldau, a skuul, te mo dmokl a skuul, e me meruul a ureor. Tia el government er kid er a Trust Territory a mla di reverse er ngii el me mutelak. A le te mla mo medengei el mo ngar er a soad. Me te meruul a ikeikid. E a lorael e kede lmuut el bak el mo se. Ng di a tia kid a uaisei, ng di a kumdasu e ng ngerechelir a rechad el oungerachel er kid, le kid a kmal mlo meringel el oltobed er kid er a. Ng uaisei. E a sel kumes er a tia el mlo er a PIF. Sel tebor sel tekoi er a PIF e om ngar er a ikrel a Pacific e mla mo diak a Belau el ngar tiang me a Kiribati el ngar tiang me a Fiji el ngar sei. Te mla mo ng delebechel el mekebud el oungerachel er tir a rechad er a Australia me a rechad er a New Zealand. E kid a mlo er a record el uleltobed er kid el big time. E le kede kuk mla mo er a record el ultuil er kid el big time. Me a Merikel a omes er kid sel kumdasu er ngii, a Merikel a omes er kid el mla mo, kede kora mla mo ding sedel. Me ng aika el tekoi el mla dubech el mei er a Belau, a dilubech el mei er a Belau er a 1950, 60s. Soldau a bek el edei el buil e te mei er a Belau, march er a Ngemelachel el mei er a beluu e ouband e kede orrenges. Moses, ulekum ke go back el mo sel 10 a rekim, exactly what's happening today. E kid a mlo medengei el uase kid a kuk diak de, a delgelked a diak el klebelngud. Kede kuk di mle chad er a iungs. E a lak omes er kid e kede lungil me a ng kora mla omes a renguk el chad er a Belau el sal mechas a rengrir tirka el chad er a Ngebard el mla mei el take over er kid. E ng diak morrenges er tir el omrotong, te mengitakl a cheliteklir. E a udelel tirka. E tia el melekoi er tir te mla mo meduch er kid. E a kora di simbai er kid el ng kede mesaod a chelebuled e a kabelment er kid a kmal diak lomekerreu aika el tekoi el merael er a beluu. E di tir el chemat er tir. Le on the other side er a bay, e te chad er a Merikel a orrurt er tia el beluu. Te mla mo absolutely te orrurt er ngii. E ngak a milsa a news el uase ng mo er ngii a mekemad er a delongelel a Taiwan me a Sina. E sel lebo er ngii e kid a victim. Kid a victim. Kede mo er a, kede mo kiei er a ultuil a Ibar. Mo target er a Sina. Me ak kora di uaseng, ngera me ng mla mo diak a chad er a Belau el tirka a rengul e kerekikl er tia el klebelau er kid. Le former president a mechesang el melechelbakl, a rubekul Belau a mechesang el katotaod el osiik er a mo rubekul Belau, president a mechesang el olengit er a chad er a Merikel me te mei er a Belau. Aika di osengek el se society el bla ltuu er a chelsel. Ng diak a leko di bo mo uaisei sei kid el se kmal ongasireng el tekoi e kau el rubak er a sel Maderangebuked e me president el Tommy Remengesau a mlo er a dilech er a eua el mei er a sel kumdasu, kired el uasei, kmal mera el bekeu el chad e te mekesai el chad, me te dilu a Francis a mo er a bab el mechesokl e mo er a dilech, e kumes er ngka el chelechang mla rullii a record el, le ng rubak, e mla president, e a chad er a environment e mla mo er a daob, ak ngasireng el tekoi, me ng kmal di mechas a rengud er ngii, e mla er ngii a ungil klebesei er a elii er a chad er a pop. A le kilon el bak el mong a kongei. Di aika scientific vessel er, ng kiei er ngii e ng diak a affect er a. E a le ng diak modengei a sata omorael el mo, a lsekum ng edei el sikang el lorael el mo bertakl, el kuk kosio tia kemam. E a dang, di ua skoki el ngasech er ngii. Diak, ng ngasireng el tekoi. Amazing, e ng di. Ng a sel record. Individual record. Ng di tia el beluu er a Belau el bla de besiulir el mo cheroid er a sel. Sel bla ngak a ta er a ulekoad el kirel tia me ng kmal kesib a renguk sel di kulengei er ngii el bla lekora nguu el mei el mo diak el mera el tekoi tia. Or sel omdechor a ba, it doesn't matter. Ngak a ulekoad el soak a Belau. A Belau a bo el independent. E a Merikel el longkar er ngii me di tir me, e di, e ngar er ngii a close er a chelsel tia el ureor el uasei, ng diak el sebechir a rechad er a Merikel me tmuu el me mengedereder a tekoi er a chelsel a beluu. E le kid a bai bla el nguu a chim er a kmo sei, me mengedereder e kemam ki mo party. Oh, I see. Me kede kora mad, kora di nguu el mo er isei, e medechel a teru me eim el bung er kid er a klmuut me smecher er sei me. Okay. Me mo er kau, Udelei Wilter. Oi, ngak a kmal di rullii a last el tekingek el kirel tia el tekoi er a pension, el diak el argument el mo er tir el meliak, me le kora solution er ngii. El uasei, a di ta el fair el teletael e uchul me ng meltemall, ng techad el Olbiil dimlak el udoud er ngii, me tirke el mle president el me lmuut er chelechang me ng dimlak el uldesuir a loia er ngii, me a uchul me ng uaisei. Me ak uasei ng kirel el obii, le kid a menga ududir a rua Kambes er chelechang. Me sei, te mla tir a omelang, E tir a melasem er ngii el omeskii. E sel bo el temir e mo er ngii a problem. Me ak uasei ng kirel lobby. Me tirke el ngar er tia el benefit a kuk mo er a ta el group, tirke el ngar er tia el, ngera ngklel, direct contribution. Oh, defined benefit me a defined contribution. Oh, I see. Tirke a kuk mo er a ta el group. Me ng diak de lmuut el mo melasem a ududir, me a Olbiil a locha ikel dimlak el llach el kired me kede mo ileakl. Me sel demad e tirka a ngar er a beches. Me a lechub e ng uaisei el lolekoi er ngii a tirke el milimen, te ua tirke el meruul sel study el uasei, a lsekum a chad a di medechel el kuk 5 years e mretire, e ng kora unfair a omluut el nguu el mo er sel uchelel el mei. Tirke kid a ungil di el kiei el obengked el mo retire. E tirke el dirk meketeket a lemake a choice el uasei ki mo er a ta el defined contribution el bo er ngii. El osiseb tir a rechad er a private e Moses me le bo el part er tiang. Le tirka dirk el kmal chebuul bo el mechitechut er chelechang el tobed e ng diak a ngar er tir. Ng bo el uaisei kid, e bo locha ua ikel belsir el pay, lak el ease er ngii. Dul uasei mluut el melemall er tia el fund, tia mla mo diak el fund er kid el ngar er a defined benefit, ng mix el obengterir tirka. E ngii a kmo a president a kurenges, mluut ngii me a Moses, mluut el mo ngmai el mei, me ng ngar er a tomellii tia el investment. Sei kid a answer er ngak a merekong. Okay, sa bo mo. Sa eua el. Oh, diak, me diak a interrupt er kau. Oh, diak, ngak a kmal ngar er ngii a chimo el tekoi el soak el mo smodii. Se er a kebesengei er a ongeru el ureor e ngak a mlo testify er a court el expert witness ngak me a Ksau a Noa. El tia kid a mondai. Ngka a ngalek el ngelekel a chad er a Belau el mlad, el Belau el kemad er a, se er a June 29. E ngka el ngalek a ngar er ngii a will er a demal el rirellii er a edei el klisicheu er a lemad. Ngka el mlad? O, ngka el mlad a rirellii a will er ngii el tekoi er a Merikel. Me aika kloklel el rokui, me a blil, me a business er ngii, me aika, me a chetemel el msang aika kid el klou el ngeleked, te tedei el ngeleked. Ng di se er a lemad e ng ngar er ngii tia el lungong er ngii a uasei, ng soal mo medakl er a kmo. Ng di se er a lemad e a rechedal a mlo dmak, a rechedal a demal me a delal a mlo dmak, e uasei ng diak. Ng mo er ngii a kemeldiil er ngii er a Friday a klukuk e mo medakl er a beluu er a Ngchesar me a Ngchesar. Ng di ngii a rongesii tia el subed e tir el ng uasei. A delal me a Ngchesar. O, ngka el buil, ngka el ngalek a uasei, ng rungul a demak, e ng ngar er a llechukl er a iungou. Me ng kirel me ak melai er ngii el mo er a Guam. Me ak nguu a court el stop er tirka el chad er a Ngchesar el mo. Me a court er se er a Friday a mle stop er ngii, e ng di sel stop er ngii e ke mle er a TRO. Ng ngar er ngii a, mesterir a techall, mo er ngii a hearing, mo er ngii a hearing, se mo er ngii a start a one doru, me merek a 7 o'clock. Okay. E kemam a mlo. Kemam a ki kmal, mo kmal mlo betok el uasei, sel iungong er ngii, el llechukl er tirka el llach. Mo mesisiich er a telbilir tirka el chad er a redil me a chad er a chedam, me ngka el chad me a telbilir a telbilir a telbilir. Mo er kid, sei kid a diak minang el kusal, me a di ngar sei kid. E uriul er a, me ng ngar er a, me sei kid, e a court a mo telbilir el uasei a ulekdubs er a Belau. Sel principle of traditional law, a uasei, tirke el kmeed a chad. O, me tirka el, tirke, me sei kid el bas a constitution a mlo tuobed, a llechukl el llach, me a udelid el llach, a lsekum mo kautok, a llechukl el llach a bo mesisiich. E ng di diak bo letemellii sel uchetemel, foundation. Me sei kid a mo, me sei kid a mle uchul e teru el uasei. O, me a Ksau a mlo mengedecheduch el uasei. Ng uaisei. Sei sel foundation a sebechel el mo tobed. Me a court a kmal, ng diak, me ng kmal kilngesii el uasei, oi, ng diak, mesuub sel TRO, mo diak. E ngii a mo, e ngii a mo, me a kemeldiil, mo diak. O. Me ng sei kid a chimong, e berko, e a chimong a Idelis, e a Rengul, Donald Haruo, a rirellii a ultutakl el mo er a court, el kirel sel case er a Beliliou. Me a ringel el beches el buik, el Eric Saburo, el kuk mla mo Rengul me te mla kongei er ngii er a Olbiil. Ngka el Rengul, el kuk obengkel sel mo Olbiil el mei, a uasei ng mla mo kedeb a derengel el rak el oba tia el dui, e ng mla tuobed. O. Ng rirellii a ultutakl el mo er a court el kirel sei. E le chimo er a tekoi er a mondai er a siukang me a klobak. E le kuk domes er a rubak el Ngaimis er a Ngatpang, e te mla mo kldibel el luchesii a babier, tirke el teai el rubak, el mo er a Ibedul me a Reklai er a Council of Chiefs el uasei, A Sialum a kirel el eko. Me ng belkul a se mo kirel el otobedii a Surangel. Me a Surangel a ta el okosel, a rak ng euid el rak. Me ng mo er a tekoi, e a kerrekeriil tirka el teru el rubak er a Ngatpang a ngar er a kort a longeru el. Se kot el kerrekeriil a mespend a tela el 1 million, e chelechang a spend a lmuut tela el million er ngii. Ikel ngondai er a bank, me ng ua ikel bla dosaod, me ng sei a rubak er a Oreor a mla tebedii a babier, el mesubed er a Idung me tirke el chad er a media el uase, tirke el oltobed a subed el omekedong er tirke el rubak, el dirkak el kengei er tir. Me ng ngar er ngii a omeklatk el mo er tir, aika kid el, kede mesaod a soldau er a Merikel el ngar tiang me aika, e kid a kus, le Belau er kid me aika kede kuk dirrek el mla soiseb aike, ng di sel, kemeldiil, aika kede mekerang. Ng di sel tekoi er a Ngatpang, me sei a kualii, me sei a ta er a chad el melekoi el uasei, ng kuk ngar er ngii a ta er a chad er a ngar er ngii, kuk bla el start er ngii el obengkel ngike el kuk ta er a chad er a. Ngike el kora belkul, ng di meluut er ngii ngike el. Diak, ng di ngak a soak el mo er sel will. A lsekum ng kora. Ng mekerang e a klechibelau me a constitution a interfere er a bltkil a renguk. Ngak a uase er a ngalek a kmad, e ak meluluuch, ak ulengit er kau me ke mo cremate er ngak. E mo, e kumdasu e ng diak a klisichel a siansong el uase ng diak a ki mo doklii er ngak. Ke merreder er ngak, ak mla kmo ng soak el mo er tiang e. Tilang kumdasu e. Kede mlo er a wrong el judge. Uaisei. Le will er kau a urungulem. Ng diak el sebechek el uase ak mo bechil a ngka kid el redil. E a rechad er a blik a uase ng diak. Ng ngilai a ngalek er sel blai el kede kaubuchel e kede mo bechil. Se mekerang, klechibelau me a written law a mo conflict er a ikel uaisei el tekoi. Milekera mo conflict a urungulel ngka el chad me a klungiolel. Sel omechad, e ke mengedereder er kau. Ng di sel omechad, ke mla mo uliokl, ke mla mo ulekal, ke kloklii tirka el chad, tilobed el mer tir. Ulekum ak mla er a New York e uase bem ngika, ke me melai er ngak, ngar er ngii a ududir. Ng di mle chad el osisiu. Ngak tia el melekoi, ng di mle chad el. Ng di, kom le, ng di, tiang a, tia a klebelau er kid, tia a ultups er kid el uasei. Sel omechad, e ke oltobed a ulsem, di ke mla ngar er a mad e oltobed a uasei. Ng diak, a bedengem mo. Se a uchul me kede mo er a, ak kora di oba er a uldesuek e. A lsekum ng mad a ua Kambes. E ng di mle kiberul mad me ng kede, ngar er ngii a kora mle soal a Kambes. E te uasei, ng diak, ngka di mle heart attack. Me se me kal me rubekul me a chad er a blid a oker er tir el uasei ngera uldesuir. Ng di el uasei, a Ioel a mlad, me se mle er a mad, me se. Tia kid a babilngel a di iui. A uasei ngak a kmad, ak mekerang, mekerang, me ng uru ak kmal olengit e kemiu meluluuch me a Dios el uasei mo oltirakl er a soak. E mekerang siukau me a written law interfere. E ka mesa me, mekerang siukau. E mekerang ua. Me kom di meluluuch er a bek el tutau. Tekoi er a klechad. Kau ke mla er ker el mei. Ka, ke mla er sel ongalek, sel ongalek ke mla er ngii el mei, sel omad e ke lmuut el mo er a. Ngak a medengelii a bla er ngii el mei, ng di klisichii a bilngek el uasei. Ulekum ng di tekingel ngike el ngalek. E ak appreciate er tia el uasei. Tia a lsekum ng babier er a demal. E ngera me kom interfere er a babier er a demal? Kau ke mle decide el mo mechell. Ng diak. Mle decide el mad. A uchul me ke sa, ng dimlak mdecide el mo mechell er a tia el mad. Sel omad ng diak mdecide el mo mad, ng diak mo ngera, a klengar. Ak kmal luluuch er kau e ng. Ak di omes er ngii el uasei ng. Kemiu a kuk mla mo. Diak. Ak di omes er ngii el uasei ng diak el tekoi er a siukang, a diak el tekoi er a llach. Ng tekingek. Ng di ua sel commit a suicide, el di nguu a boes el oltirakl er a bdelul activity, ng diak bo molekoi er a rechad er a blik el mei el uasei, a klechibelau er kid ng kangera mo mekoad er ngii. No. Kede di mo er isei e end er ngii. Ak kora di omdasu el uldesuek, ng di. Ak mle interfere a 5 minutes ago. Ng diak, el ak dirrek el soak el mo er tia kid el tekoi er a. Ak omdasu e ng important a dirrek el bo dodengelii tia el tekoi er a pension plan, e. Ng ngar er ngii a ikel a government a di limited a options er ngii. El di ua tia kid. Ng siokel a beches er a udoud el mo umer sel ngelsengesel. That's one. A number two, adjust aika el benefits. Okay? El a sel debo er aika el, ng diak a benefits me a contribution. Uaisei el mle presentation er a rechad er a board er a trustees. Kede ongasech a contribution, e onganget a retiree monthly benefits, e dirrek el ongesechii a retirement age el mo 65. E kid a mekodir sel, kede fill sel gap. Oi. E sei a ua el kot el kora proposal er tir me ng, tia already ng obtingel, kmal obtingel, ng di ng telkib el kuk diak el sal kmal drastic a compare el mo er a ikel lluut el kuk di olengasech er ngii me a olenganget er ngii. Se a uchul me kede dirrek el mo mesaod er tia el ureor er a pension plan er chelechang. A diak el soal a bo lak a udu, a bo lengesonges a retirement er ngii er a bek el buil. Me a lechub el sorir el mla mo kirir retire, el mo soal retirement, el merekong el nobas er ngii el mo 65 years, me di bo lolai er sel di mekesai el basent el mengetmokl a delengcheklir. Se that's one way. A one option er a government a beches el udoud. Ng sebeched el uasei, a bo lungil economy el start a tourist revenue, me bo lebetok a tourist, e sei kid el 12.5% a mo mengai el mo er a pension el mo cover a sel 3.7. E se, kede mo ousbech er a kmal klou el number er a tourist, e di ousbech er sei kid el basent e osmerisei. Ng di ng diak el sebeched el se, you know, kede mengiil a sel ngar er a 10 years, ng tela el years, a lsekum kmal di ungil a market, a tourist market, e kede locha subii sei. Ng di sel, se one, el obengkel a uasei, sel bo lungil a economy, me le sebechel a kabelment el lmuut el mo klou a udoud el soiseb er ngii, e ng locha sebechel a kabelment el kuk ongerkii a telkib er tia el income er ngii, el nguu el address er sel ngelsengesel el sel ua bo lemedechel, a lsekum kede ousbech er tia el 12.5% el mo, e ngar er ngii a ulterekokl el ngar er ngii a mo medechel. That's one. Number two, e kede option a uasei, a lsekum ng ungil a, me a Merikel a kora ungil a rengul, e ng sebechel el kongei er a ongtil Belau, me te mo bebil er a udoud el sel negotiation er a compact el msa Belau el uasei, aika kid a udoud, mngai el address er tia el ngelsengesel a udoud er a pension plan, me lak msa el kmal mo obuul er ngii. Aikel options, aikel a domes e ngikel kora kmal meringel er kid a omes el uasei, ng sebeched el mekedmokl. Ng di ng diak a sebeched el uasei, ulekum kede kora put some projection and prediction into it, e ng diak el uasei, ng highly likely. Sei kid el tekoi er a adjustment a contribution er a members me a retirees a sebechel el mekedmokl, and then it's not gonna be without a big fight from the retirees, sel once el bla bo adjust a sel dorrenges er sel sentiment el mla er a bai er a Maiong, e sel sentiment er sei a uasei kele bo moruul a ikakid el retirement. So, ng kmal di limited options er a government. A lsekum ng ngar er ngii a reform er a government, e ng locha di mo address er sei kid el klisichel a contributions, me sel omengitel a udoud. E sei a diak loberekakl. Ng sebechel el mo tekoi, a lengar er ngii a political will, e te rullii. Ng di lak e ng meringel kid a mesang. E kede kuk shift el mo er tia el osisebel a beches el udoud, el okiu a klisichel a economy, me a dirrek el ngeseu el uasei ng locha ngar er ngii a beluu er a Merikel el locha sebechel el mo ngosukid. Aika kid a domes er ngii el, me ng ua el meringel er kid a omes er ngii el uasei ng sebechel el mo uaisei, ng di mo er a techall Belau, kumdasu e ng sel debo er a tekoi er a Belau er chelecha el taem, e maybe we are in a very good position to negotiate el obengkel a Merikel, e. Because e tia el geopolitics in the region ng kmal tense a situation er ngii, me kid a mla mo er ngii a added value er kid er a beluu er a Merikel. So let's hope e ng se sebechel el kora mo leverage er kid, e kede dirrek el kmo er a Merikel el uasei, aika kid a somam e dirrek el mo address er tia el pension plan. Me ng betok aika kid el kora scenario el sebeched el omes e play out, and then how likely are they to become a reality, a diak dodengei, kede dirk omes er ngii el mera el mong, e ng di dodengelii a uasei, chelecha el mei, chelechang e kede mo tobedii a $3.7 million er a chelecha el udoud el nguu el mo omekodir sel ngelsengesel a udoud. Sel ta er a rak el mei, me kede locha mo nguu a dirrek el ngar er a 3 el million, el dirrek el nguu el mo, me sel bo doruul er ngii el uaisei kid, e tia el $25 million er chelecha el taem a lmuut el mei. Sel ngar er ngii a meeting er a Maiong a mle ngar er a 26 million. Chelechang a mla ngmanget el me 25 million sel le ng a market a mla meriou. Me kede lmuut el di merael el meriou. Sel leberiou e ng diak sebeched el ansing el uasei a economy ng mo ngar er a performance er ngii in the future. Ng sebechel kuk mo merek a mekemad er a Ukraine, e ng kuk duubech a lmuut el ta er a ulikel, ngera ngklel el lmuut el tomellii a. Aika. Sel llach e Kambes a kmal dirrek el uasei, ng diak el sebechel a udoud er a pension el kora depend er a speculation. Tia el molekoi er ngii a speculation. I see. Me ngak a kulekoi er ngii el tekoi a president a kmal dilu a mera el tekoi, ng di missing sei kid el part. A dilu me a klengesii sel press conference a uasei, a kumdasu e tiang a diak a udoud er ngii me de lmuut el mo melai aike el udoud. Ng di ng uasei, ng dirrek el mlo clear el uasei, a government a diak el kirel el omsa udoud er tia el beluu. I agree with that. Le sel llach a diak el require a government el omelai a udoud. Sei kid a argument el omdasu er ngii a kumdasu a mo locha a Olbiil me ng diak lomelai er ngii a budget. A dang di sei, Hal, hal. Ng di ngak a uasei, oi, ng diak el dul uaisei, ng di ng dilu er a llach el uasei kom mla aike el kirel el mo er ngii e dimlak mla. Aike kid a ki mo ngoi. A el udoud el mle kiriu el omelai a competition tela value er chelechang. Ng dart mo 40 million. Me ka mo. Ng diak el sebechir el diak mo locha, le kemiu a mle olbulii. Me ngak a melekoi el uasei, ng kirir el diak lolekoi el uasei, a government a diak el kirel el melai a udoud. Diak el kirel el melai a udoud er ngii el llach a mle uaisei. E ng di ng uasei a belsiu aika kid e dimlak molai a lokodel el rak, me chelechang kom melai a lokodel el rak. Kom di omekoad a telemam er a rikuts. Ng di tia a problem er kemiu. Ngak e Ngirmang a omdasu el uasei aika kid el rokui el kid a sel design er a compact er a 1994. E a Merikel a di meskid aika kid el rokui el klungiolel. E olengeng er kid e kede tomall, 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 tomall. Me ulekum ke mo er a 1994 el mei er chelechang, e ng dimlak a ta el chad er a Merikel el interest er Belau. Me a leko er a mle, te di five el chad er a Merikel a mle er Belau el mei a ru restaurant me a ru dive shop. E tir a kmal mle kiei er a belurir el mengoit er kid el mo lmuut er a ltau target er a delongelel a Taiwan me a Sina. Te di mle kiu el mei. Me te di tiloi a resoldau me a diall me a band me a ngerang. A kot el uchul e kid a, aika kid el mondai er kid el molekoi. A rechad er a Merikel a omes aika tirka a medengei me meduch er a ochur. Te omes er kid el kmal a di medechel a sesei el techel a ngikel er a chelsel a olekolel. Me te medengei a di tirka a songerenger. Ng dirkak a ta el kumdasu el uasei a rechad er a Belau a songerenger a tekoi er a band. El a louband e kede di mlo mui el mo omes a band. A resoldau el ngar er a Ngemelachel el oltak er a hospital er ngii, a kuk klou er a hospital er a Huiriping me a Guam me a Taiwan me a. Tirka a impress er kid to the point el uasei kemiu a diak kom mera el chad, kemiu a kirir el doltirakl er kemam. E sel mle urunguled er a bekord, a ko a rak er a mla me mong. A kumes er ngii e te kede kmal milechebelak. E le kede mla mo basio er a omorael er a rael e ng mla mo diak a tourist, buik er a Merikel el uniform el omais. Le ng omechad er a ngodech el beluu e ber Belau, e kom omdasu e se tia el base er a soldau at this time. Oi, ng diak lomdasu e se tia el belurir a remekesai el medengei el buik er a iungs. Tia el rengrir e ng kede kora melai a komi tir a obeluu er a beluu, le meklou el dilir a ulak, me a meklou el story er tir, me a meklou el torak er tir. Kede mla overwhelmed er a klebelngudel e ng chelebuled a uchul e kede mla mer tiang, me se er a ltoech el olab a Keitai Korio, e kede di mlo kaiuediu el chimo el beluu. Sei kid a. Tia kmal ungil. Tia kmal ungil. E tia a mo ta er a merreder er kid me te uasei tia kmal ungil. President a mo kmal ungil. E a temed a mla mo diak, me kom kmal mesulang el teua. E sei a kuk kora mle program er kemam er a chelecha el sils er a tekingel a Kausisechakl. E aki omdasu el uasei a tekoi me a cheldecheduch el kim cheldecheduch a tekinged el rokui. Aki mla el uasei ng kired el olecholt a uldesued er ngii. E olengit er ngii el chad me a lsal olecholt er a uldesuel e tia kid a Olbiil el ngar tia er a bek el sils me sebeched el. Kom tia er kemam el teua, kureng a suliu, kom kmal mesulang, e me ikang, me sel, me er a Kausisechakl. Kom mesulang.